Мах зонӕм Уӕрӕсейы истори. Ахӕм номимӕ бӕрӕгбонон мадзал Уӕрӕсейы боны цытӕн уагъд ӕрцыд Цхинвалы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны. Мадзалы фӕлгӕтты хатдзӕгтӕ скодтой ахуырадон сфӕлдыстадон программӕ Уырыссаг дуне ӕмӕ ахуырадон информацион программӕ Ӕз уын радзурдзӕн хӕсты тыххӕй-ӕн. Скъоладзаутӕн уыд интерактивон хъӕзтытӕ, конкурстӕ, сыхӕст кодтой Уӕрӕсейы гимн ӕмӕ уырыссаг зарджытӕ. Россия самая большая страна в мире. Она расположена сразу на двух материках – в Европе и в Азии. Только в ней есть и полярный пояс, и тундра, и тайга, и тропики. Российская Федерация – это 24 республики, 7 краев, 48 областей. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны аивадон къордтӕ сыхӕст кодтой хореографион номыртӕ, зарджытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта Цхинвалы Уӕрӕсейы хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Уый банысан кодта лауреатты курдиат, афтӕ ма рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомыладӕн ахъазгӕнӕг мадзӕлттӕ кӕй адарддӕр кӕндзысты, уый дӕр. Наши предки исследовали мир и тем самым получали друзей среди других народов. И только таким образом мы вот можем сохранить наше большое дружное общество. Давайте дружить, дружить вместе и между Южной Осетией и Россией, и внутри России. И только таким образом мы сможем сами сохраниться. Мадзалы нысан у канд Уӕрӕсейы бон банысан кӕнын нӕ, фӕлӕ ма бирӕ азон куысты фӕстиуджытӕ равдисын, скъоладзаутӕн Уӕрӕсейы хъӕздыг истори бацамонын, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты тохы цаутӕ ӕрымысын ӕмӕ хӕсты ветеранты хъӕбатырдзинад зӕрдыл дарын. Бӕрӕгбонон мадзалы фӕлгӕтты ахуырадон-сфӕлдыстадон программӕты цы скъоладзаутӕ ӕмӕ къухдариуӕггӕнджытӕ хайад истой, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕ ӕмӕ грамотатӕй. Грамотой награждается шестой В класс школы номер один за отличные показатели и слаженную командную работу в познавательно-творческой программе «Русский мир». Шестой Б класс школы номер 6 за отличные показатели в программе «Русский мир» Ходова Карина Мельсовна, классный руководитель. Программӕ Ӕз уын радзурдзӕн хӕсты тыххӕй кусы афӕдзӕмӕрдӕг ӕмӕ уӕрӕсейаг дунейы та цыппӕрӕм аз. Дыууӕ программӕйы дӕр сты рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомылады нысанмӕздӕхт. Сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц райгуырӕн бӕстӕ уарзын ӕмӕ йын йӕ фыдӕлты бынтӕн аргъ кӕнын. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.